Валентина Мурзагуловна, эсир ҫырса пӗтернӗ кӗнеке кӑтартӑр-ха, мӗнле кӗнеке? Акӑ вӑл ман кӗнеке. Вырӑсла ҫырнӑ. Зиреклы из истории старинного чувашского села Бижбулякского района Республики Башкортостан. Валентина Мурзагуловна, эсир ку кӗнекепе вӑрах ӗҫлерӗр. Тахҫантанпа темелле, эп астӑвасса тахҫанах тахҫан туйӑнать. Тӗрӗссипе апла мар ӗнтӗ. Вот сейчас иртет. Чӑнах та тахҫанах вӑл. Хӑҫан, хӑҫантанпа пуҫланӑ? Тахҫанах эп на уже эпӗ 2008 ҫул обещать тунӑччӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте статьясем выртаҫҫӗ, пӗр, пӗр хаҫат ҫинче, тепӗр хаҫат ҫинче ҫынсем каланисем пур, ҫырнисем пур. Ҫавсене пуҫтарса, может, пӗчӗккӗ кӑна кӗнеке кӑларӑп тесе каларӑм ӗнтӗ. Ҫавна эпӗ ҫав... Ку прям шухӑш пулнӑ. Шухӑш кӑна пулнӑ ӗнтӗ. Ҫав шухӑша эпӗ каларӑм ҫав телевиденинче, тивлетре. Хазыр кайран манран ыйтаҫҫӗ Бижбуляк капӑртассӑн. Кӗнеке тухри-ха тесе. Илтнӗ, курнӑ ыйтаҫҫӗ. Курнӑ та ыйтаҫҫӗ хазыр манран. Айӑп уйлап ӗнтӗ. Ой, мӗн малтан пуҫтармалла вӗт-ха Ну, ку кирлӗ япаласем уже энциклопединче пур, хаҫатсем ҫинче пур. Кама кирлӗ компьютерпа пӑхаҫҫӗ те пӗлеҫҫӗ. А может быть, кирлӗ те мар вӑл тесе шухӑшлап ӗнтӗ пурӑнсан-пурӑнсан. А унтан уйлап пирӗн ял питӗ те интересно вӗт-ха вӑл. Унта ҫуррисем эпир тутар теҫҫӗ, ҫуррисем эпир чӑваш теҫҫӗ. Темле кӑсӑк, кӑсӑк ял ӗнтӗ. Валентина Мурзагуловна, малалла калаҫатпӑр. Вот кӗнеке тухрӗ халӗ. Миҫе экземпляр, мӗн хака ларчӗ вӑл, кам спонсор пулчӗ ӗнтӗ, ҫуки хӑвӑр-и, мӗнле, мӗнле кӑлартӑр? Кӗнекене ҫӗр экземпляр кӑлартӑмӑр. Пӗлтӗр. 2020 ҫул август уйӑхӗнче тухрӗ. Издательство Башкирской энциклопединче кӑлартӑмӑр. Хамах редактор пултӑм. Мана никам та спонсировать тумарӗ. Эпӗ хамӑн укҫапалан турӑм. Ҫӗрпен лекрӗ. Карӗ. Карӗ. Пинте виҫҫӗре тухрӗ пӗр кӗнеке, но эпӗ сакӑр ҫӗр тенкӗпе сутрӑм. Эсӗр хӑвӑр пенсине янӑн ҫак кӗнекене? Ятӑм, пенсие ятӑм. Эсӗр Кондратьевла, Кондратьев ыйтсассӑн калатчӗҫ, мӗнле кӑларатӑр кӗнеке тесе. Вӑл пенси тӳлеҫҫӗ-ха тесе. Пенси те тӳлеҫҫӗ, ӗҫлекелерӗм те пӑртак. Эпӗ тӗнеччӗ те ӗҫлемешкӗн. Ӗҫлекелесе те илеттӗмччӗ Ку вара хӑвӑр пенсипе эсӗр тӑван яла палӑк лартнӑ пулса тухрӗ. Кӗнеке вӑл палӑк, вӑл кӗнеке вилмест те палӑкран та палӑк, вӑл куҫать, алӑран алла куҫать, вӑл ӗмӗртен ӗмӗре куҫать. Ҫапла чаплӑ палӑк тӑвайнӑ эсӗр хӑвӑр пенсипех. Пенсипе ӗҫарӑм те, пенсипе пулчӗ. Мӗнле ӗҫлерӗр эсӗр? Мӗнрен пуҫланчӗ? Мӗнле ӑҫта тупӑнчӗҫ материалсем? Чи малтан эпӗ карӑм ун чухне архив общественных объединений, объединений тесе калатчӗҫ Советский площадьри архиве. Халь вӑл уже пӗрле, пӗрле национальный архива куҫарнӑ вӗсене. Партархив, унчченхи партархив. Унтан малтан эп тытӑнтӑм мӗн Павел Химчин личные дела ҫавӑн вӑл ӗҫленӗ партийный органсенче ӗҫленӗ вӑл. Мӗн унӑн икӗ личный личные дела тупрӑм ӗнтӗ. Вот. Питӗ интересный япаласем тупӑнчӗҫ унта. Фотографи, нихҫан курман фотографисене тупрӑм эп унта. И хӑй кашни ҫул, вӑл почти кашни ҫулта урӑх ҫӗре ӗҫе куҫарнӑ. Пӗр вырӑнта вӑрах ларман. Ларман, пӗр вырӑнта вӑрах ларман. Куҫарнӑ, куҫарнӑ, куҫарнӑ. Пӗр ҫулта ик ҫул, пӗр ҫулта ик ҫул ҫам пек. Юлашкинчен кӑна влак райсоветра ӗҫленӗ чухне пилӗк-ултӑ ҫул, райком партинче секретарь райком партин чухне унта пилӗк-ултӑ ҫул, унта юлашки ҫулсенче кӑна нумайрах. Валентина Мурзагуловна, эсир истори ӗҫе мӗнле тумалли, мӗнле вӗреннӗ, пӗлнӗ, камӑн-тӑр ӑсталӑхне Кам курнӑ, кам мӗнле ӗҫленине пӑхнӑ пуль. Уваровӑн кӗнекине килех илсе кайнӑччӗ. Василий Уваров. Василий Уваровӑн кӗнекисене, кӗнекине, малтанхи кӗнекине как раз. Унӑн ҫав тери пысӑк нумай пӑхнӑ вӑл. Кунта кӑна мар, ку пирӗн архивре кӑна мар, Москвана кайнӑ, Казане кайнӑ, тӗрлӗ ҫӗре кайнӑ. Мӗнле он, мӗн вырӑсла каласан глубокие знания теҫҫӗ илнӗ. Мӗн Тарӑн пӗлӳ. Тарӑн пӗлӳ илнӗ ҫав тери нумай ӗнтӗ унта. Эп тӗлӗнсе карӑм. Ун, ун хыҫӗнчен уже эпир кун пек кунта ҫӳрени вӑл ним те мар пек туйӑнать. Ун кӗнеки ҫав тери мана пулӑшрӗ малтанах. Вот ӑна пӑхрӑм та унтан тата Слакпуҫ, Слакпуҫ ҫинчен ҫырнӑччӗ. Ну, унта мӗнех мар ӗнтӗ ку Катулевская ҫырнине. Вӑл шкул ҫинчен ытларах шкул ҫинчен, шкул ҫинчен кӑларнӑ. Унта ӑна каларӑм ӗнтӗ кӑшт-кашт. Но вӑл вӑл историк мар, вӑл литератор. Но литературно ҫырнӑ ӗнтӗ. Ну, ӑна та пӑхкаласа илтӗм тепӗртак. Тӑтасем хӑйсем мӗне ҫинчен кӑларнӑ поселок Юность ҫинчен кӗнеке кӑларнӑччӗсем. Пӗчӗккӗ кӑна ял, Катулевскисен хӑйсен ялӗ. Хӑйсен ялӗ. Пӗчӗккӗ кӑна хӑйсен ялӗ, пӗчӗккӗ кӑна ялӗ пулнӑ, ялӗ пулнӑ. Ашшӗ колхоз, мӗн, председатель колхоза пулнӑ. Ну, то есть вӑл Шаранский район. Шаранский район. Вӑл кӗнекерен эпӗ мӗн илтӗм? Мӗн пӗлсе пулать? Вӑл по хозяйственной книги. Ҫавӑнтан пӑхрӑмӑр терӗҫ. И ҫавӑн хыҫӗнчен эпӗ хамӑр яла кайсан, районный, районный архива кӗрсессӗн по хозяйственной книги кӗнекене илтӗм. Ак мӗнле пӳртсем кӑҫта ларнӑ, камсем пулнӑ, миҫен пурӑннӑ, пурин те ҫырнӑ унта. А ӑна, ӑна ҫырса илтӗм те эпӗ, ун чухне вара эпӗ тата ҫав кӗнекере ҫуррила вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем ҫинчен, вӑрҫӑра подвиг тунӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑччӗ. Ҫав кӗнеке, ҫав мӗн хозяйственный кӗнеке, по хозяйственной кӗнекерен ӗнтӗ ҫав пӗр манӑн участник войны Артемьев Михаил Яковлевич ҫавӑн ашшӗ ҫинчен, вӗсем миҫе ачасем пулнисене, хӑҫан ҫуралнисене веҫ ҫавӑнтан илтӗм. А вӑл фельдшер пулса фельдшер пулнӑ вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. А таврӑнсан уже ялта простой кӑна этемччӗ, простой кӑна ҫӳретчӗ. Кам пӗлнӗ унӑн орден Красной Звезды пулнине? Ялти халӑх пӗлмен те, илтмен те. Пӗлмен, никам та пӗлмен. А эпӗ ӑна шырарӑм, мӗнле кӑна шыр... ОБД мемориалта шырарӑм, ахаль те Подольскине те ҫырса янӑччӗ эпӗ. Ҫавӑнта тупрӑм кун мӗнне орден панине. Мӗн 46-мӗш ҫулччен, 42-мӗш ҫулта кайнӑ, 46-мӗш ҫулччен мӗн тунӑ ҫав фельдшер пулса ӗҫленӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнсенчен ҫав малтанхисене миҫе ҫын пулнисене ҫемьере ҫав паха кӗнекерен тупрӑм. Ако Галиарулчин тоже, Ако Саватнеев Галиарулчин тоже, унӑн ҫемйисем, ашшӗсем хӑҫан ҫуралнисем, мӗнӗсене тоже ҫав паха кӗнекерен тупрӑм, хӑҫан ҫуралнине. Хамӑн атте кам ӗҫлесе пулнине тоже. Ман атте Аитов Мурзагул Тимуркеевич ревизские сказки пирӗн Центральный государственный архивра ӑна тупса пачӗҫ ӑна мана. Вӑл эпӗ ик эрне ҫӳрерӗм ҫав ревизские сказкине. Пинте ҫитсӗр 95-мӗш ҫулхине кӑтартрӗҫ мана. Сирӗн, эсир калӑр, сирӗн аҫӑр ячӗ те хушамачӗ те тутарла. Хӑй чӑваш. Хӑй чӑваш. Вот мӗнле пулса кайнӑ вӑл ҫак историне эсир мӗнле тӗпчесе пӗлтери, мӗнле документсемпа, мӗнле мӗнлерех ӑнланма пулать халӗ ҫав хальхи кунтан, кунпа пӑхсан, куҫпа пӑхсан? Ну, эпӗ на уйлап тесе просто догадки вӑл нимле научный версии сирӗн ҫук кунта, нимле наука та ҫук, те ҫук. Вӗсем, наверное, Чӗмпӗр. Кӗпӗрни. Чӗмпӗр. Хусан кӗпӗрни. Хусан кӗпӗрни. Ҫавӑнта пурӑннӑ чӑвашсем, ҫавӑнта пурӑннӑ чӑвашсем, вӗсем 13-мӗш ӗмӗрсенче, 14-мӗш ӗмӗрсенче тутар-монголсен мӗнӗнче пулнӑ вӗт. Урды теҫҫӗ Арда, Урда, ханство теҫҫӗ тата. Тутар-монгол. Арда, Урда, ханство теҫҫӗ тата. Тутар-монгол ханствин пӑхӑнса пурӑннӑ, ҫавсене пӑхӑнса пурӑннӑ халӑхсем пулнӑ вӗт ӗнтӗ. Ҫавӑнта пӑхӑнса пурӑннисем, ну, вӗсем чӑваш вӗсем мӗнле пулнӑ-ши ӗнтӗ, ҫавӑн чухне пулнӑ-и-сем, ячӗсене ҫавӑн пек панӑ унта. Или ӗсенченех ҫавӑн пек пулнӑ, ӑна пӗлмепӗр вӗт эпир халь. Нимле те каласа пулмасть, ӑҫтан пулнӑ вӗсем. Хӑҫан пуҫланнӑ? Хӑҫан пуҫланӑ. Вӗсем, может быть, вуннӑмӗш ӗмӗрчченех ҫавӑн пек ятсемпе пулнӑ-сем, чӑвашсем. Ну, эпӗ калап, ку тутар, тутар ятлӑ этемӗсем, вӗсем, вӗсем питӗ ҫивӗчӗ, усал этемсем пулнӑ. Усалтарах пулнӑ вӗсем. Вот. Ҫавсем подчиняться туман ӗнтӗ, вӗсем пӑхӑнман вӗсем. Пӑхӑнман. Ҫавӑн пек тӑрса юлнӑ. Ҫапла килнӗ ӗнтӗ кунта пилӗк. Вӑйлӑ ҫынсем пулнӑ ӗнтӗ. Хӑйсене хӑйсем хӳтӗлеме пултарнӑ, хӑйсемшӗн тӑма пултарнӑ ҫынсем. Йӑваш пулман. Йӑваш пулман ҫав, йӑваш пулман ҫавӑн пек ҫав. Ҫавӑн пек тесе уйлаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Эпӗ кӗнеке ҫинче те ҫыртӑм-ха. Йӑвашӗсем ситеке кайнӑ пурӑнма, усаллисем кунта ҫирӗклере тӑрса юлнӑ ҫирӗклере. Новый Сидяк Васильевкӑра тӑрса юлнӑ тесен те. Тӗрлӗ, унта тӗрлӗ, конечно, калаҫҫӗ. Унта каласа хӑварнисем нумай. Ак пирӗн унта пӗрремӗш исследователь пур Вакеев. Вакеев паллӑ деятель вӑл. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Вакеев сан хушамачӗ пур. Вӗсем пур пур вӗсем. Вӗсем как раз усалсене лекеҫ. Усал, усал ҫынсем, усалсем пур тет. Халь те усалсем. Хасӑр калас. Хӑюллӑ ҫынсем ӗнтӗ. Мирзабай Бадиярович. Ага. Бакеев Мирзабай Бадиярович. Пинте сакӑрҫӗр сакӑрвуннӑмӗш ҫулхи вӑл. Ага. А вӑл вилнӗ только пинте тӑхӑрҫӗр ҫитмӗл иккӗмӗш ҫул. Ага. Тӑхӑр иккӗре пулнӑ вилнӗ чухне. Вӑл ҫитмӗл иккӗмӗш ҫул вилнӗ, а утмӑлмӗш ҫулсенче вӑл ҫыра пуҫланӑ. Так хӑй мӗн пӗлнисене ҫырса хӑварнӑ. Унӑн ал ҫырӑвӗ пур. Ал ҫырӑвӗ пур. И пӗлеттӗр-и ун ал ҫырӑвӗ мӗнле пулнине? Вӑл пирӗн ялта кӑна хӑварман ӑна ял ҫырӑвне. Унта пирӗн яла темле экспедици килнӗ пулнӑ. Ҫавсем те ҫырса кайнӑ. Шупашкарта пединститутӑн архивӗнче тупрӗҫ ҫак нумай пулмасть. Копи. Ҫавӑн ҫав каласа хӑварнӑ мӗнсене. Ну, конечно, ӑна пурне те шанса пулмасть этем каланине. Тӗрӗс-и унта мӗнле тӗрӗс мар-и вӑл. Вӑл вот калать, пилӗк, пилӗк ҫемье тутарсем килнӗ, пилӗк ҫемье чӑвашсем килнӗ ҫирӗпленӗ. Ҫапла тесе. Тен, ӑнланмалла, пилӗк ҫемье тӗне кӗнисем, пилӗк ҫемье мусульман тӗнне илнисем. Чӑвашсем. Кӗменнисем мусульмана кӗменнисем. Кимесӗр килнӗ. Кӗмен, кӗмен. Тут вӗсем просто вӗсен фамилийӗсем похожи кӑна пулнӑ ҫав мусульмансене. Сейдул, Иркул, Унтан Тимӗрша. Тимӗрша ҫук вӗт тутарсен. Тимӗрша. Тимур есть, а Тимӗрша ҫук. Вот ҫавӑн пек ятсемпелен ятсем пулнӑ ӗнтӗ унта пирӗн Анаткасра. Вӑл Ҫирӗклӗре Анаткас и Тукас. Тукасра, Тукасра пирӗн тӗне кӗнӗ чӑвашсем, а Анаткасра тӗне кӗмен чӑвашсем. Но вӗсем тоже чӑвашсем пурпӗр. Ну, юлашкинчен эпӗ ку кӗнеке ҫинче ҫырап ӗнтӗ. Кӗменӗсем пӗри те чӑваш, пӗри те тӗне кӗмен. Кайран та, нихҫан та. Кайран та кӗмен. Кӗме хӑтлантарнӑ-сене, унта ҫӳренӗ-семетне кӗртеппӗр, тӗне кӗреппӗр тесе. Айӑт, Айӑт ялӗнчен килнӗ, унта вӗсем ҫывӑрса ҫӳренӗ, унта мӗн кӗнекесем илсе килсе вуланӑ ӗнтӗ хӑйсен кӗнекисемпеле ӗнтӗ, тутарлӑх кӗнекисемпеле киле киле. Каран. Коранӗсемпелен вуласа, Аль-Корана, Корансене вуласа, вӗсене ҫынсене лечить туса ҫӳренӗ, вӗсене уговаривать тунӑ. Пирӗн асаттепинче пурӑн ҫывӑрма килсе ҫӳренӗ вӗсем. А пурпӗр никам та куҫман тутара юлашкинчен. А вот Сирӗн аҫӑр мӗнле ӑҫтан вӑл? Эсӗр мӗнле? Ӑна пирӗн аттене эпир асаттерен ҫӳлелле ним те, ним те тупаймарӑм. А аслаҫӑр сирӗн пӗрремӗш мӗн? Получается, асатте Тимӗркей, Тимӗркей. Акӑ вун ҫиччӗмӗш ҫул Ривиски сказки тоже вун ҫиччӗмӗш ҫул пур унта. Унта вӗсен мӗне Тимуркей Аитов тенӗ. Вӑл ӑҫтан килсе тухнӑ, пӗлмеп ӗнтӗ. Унтан отчестви Каюмович или Каримов унта ҫавӑн пек пӗлсе пулмарӗ-ха ӑна ман нимле те. Ниҫта та пӗлсе пулмасть ӑна. Никак. Вот. Икӗ ик-виҫ ҫемье унта ҫав Тимуркейӗн пирӗн ялӑн та. Элле ун пиччӗшӗ пулнӑ, элле шӑллӗ пулнӑ, пӗлсе пулмасть унта. Вӑл пинте ҫичҫӗр, асатте пинте ҫичҫӗр ҫитмӗл тӑххӑрмӗш ҫул. Вӑл Сталинпа пӗрле ҫуралнӑ тесе калатчӗ тет постоянно. Пӗр ҫулта? Пӗр ҫулта, пӗр, пӗр ҫулта пулнӑ ӗнтӗ. Ну, мал, малтан мӗнле пулнӑ? Пӗлсе пулмасть вӗсене, кӑштан килнисем мӗн пулнӑ. Пирӗн атте вун виҫҫӗмӗш ҫулхи как раз ҫамрӑк уже. Вун тӑххӑрмӗш ҫул шкула кайнӑ, шкул пӗтернӗ. Лайӑх вӗреннӗ пирӗн атте, ҫичӗ класс пӗтернӗ. Ун чухне пурте ҫичӗ класс пӗтереймен, пилӗк класс пӗтернӗ те тӑрса юлнӑ тӑват-пилӗк класс пӗтерсе. А вӑл Мишбуляка кайса средней школара вӗренсе ҫичӗ класс пӗтернӗ. А унта ҫичӗ класс пӗтернисем счетовод пулса, кассир пулса та ӗҫленӗ, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлеме пултарнӑ. Пысӑк пӗлӳ илни ҫын шутланнӑ. Пӗлӳ илнӗ пек те шутланнӑ ӗнтӗ ун чухне. Ҫавӑн пек ӗнтӗ нумайӑшӗ. Ну, ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫав. Атте ҫавӑн пекчӗ. Вӑл, вӑл мӗн ӗнтӗ, Вӑл тӗне ӳкӗне тӗнӳ ҫинчен вообще пӗр сӑмах та калаҫмастчӗ вӑл. Атеист пулнӑ вӑл? Атеист пулнӑ вӑл. Советский влаҫсене те хирӗҫне калаҫмастчӗ, аламине те каламастчӗ, лайӑххине те каламастчӗ. Питӗ вӑл калаҫма вообще юратмастчӗ атте. Сӑпайлӑ. Сӑпайлӑччӗ вообще вӑл участник войны, но пӗр сӑмах та калаҫмасть ӗнтӗ. Ытлашши калаҫман. Ытлашши калаҫман ӗнтӗ. Вӑл бригадир та пулса ӗҫленӗ. А сирӗн хушамат ӑҫтан Аитова? Аитов. Ӑна пӗлмепӗн те ҫав. Ӑна тупаймар. Тупаймарӑм ҫав. Аитсем килсе ҫӳренӗ, ҫавӑнтан туса кайнӑ, туса хунӑ-ши ӗнтӗсем. Сирӗн пӗрремӗш ҫын аслаҫӑр Ҫапла ҫав. Аитов. Аитов. А пӗрремӗш Аитов пулан халь паллӑ пӗлни, тӗпчесе пӗлни. Пӗлни Тимӗркей, Тимӗркей. Тимӗркей. Вот. Ну, ячӗ чӑнах та Тимӗркей, Тимӗр чӑваш чӑваш сӑмахсем ҫыхӑннӑ ят ӗнтӗ. Пирӗн атте. Тӗрӗк чӗлхисенче пӗр пекрех сӑмахсем чылай. Вот ят тултассӑн ҫав сӑмахранах чӑвашра вӑл пӗр тӗрлӗ, тутарла вӑл тепӗр тӗрлӗ, туркӑсен тепӗр тӗрлӗ. Хӑш халӑх ҫыннине пӗлме пулать ҫав тӗпчесен ятне пӗлекен ҫын. Ашшӗ Каюм или Каюм пулнӑ. Тутарсен ҫук вӗт ӗнтӗ Каюм. Сӑмах тӗпӗнче Каю пур. Кая юлсан каю шӑтать теҫҫӗ. Ҫапла теҫҫӗ ҫав. Вот ҫам пекки пур. Валентина Мурзагуловна, эсир мӗн сӗннӗ пултӑр? Кам шухӑшлать хӑйӗн тӑван ялне ҫын пек палӑк тӑвас тесессӗн, лартас тесен, кӗнеке ҫырас тесен, мӗн мӗнле сӗнӳ панӑ пултӑрччӗ? Малтан укҫа шырамалла-и, тӗпчемелле-и, тӗпчеме пӗлекен ҫынсана тупмалла-и, хавхалантармалла-и, пӗрлештермелле-и? Мӗнрен пуҫланать? Пӗр ҫын та тӑвать-и ку ӗҫе, нумай ҫын кирлӗ унта ӗҫлеме? Мӗнлерех? Эп калап, кунта малтан тӗпчес пулать. Тӗпчемесессӗн мӗн ҫыран? Кайран укҫи хӑех тупӑнать пулмалла пулсан та. А тӗпчемешкӗн пӗччен хӗн. А эп кунта миҫе ҫыннӑн астунисене кунта аса илнисене аса илнисене чиксе хутӑм кунта. Пӗр пӗччен эп ӑҫтан аса илем? А вот вӗсене ак интервью илнӗ вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсенне, а вӑл этемисем те ҫук уже халь вилсе пӗтнӗ. Ҫырнӑ этемисем те ҫук. А пирӗн пӗлмеҫҫӗ. А, конечно, ҫавна эпӗ хутӑм кунта хамӑр ҫав астуса юлнисене, воспоминани. Аса илӳсем. Аса илӳсене. Мана питӗ нӑкӑ пулӑшрӗ Сергей Владимирович Иванов. Настолько скромный человек. И он вӑл хӑйӗн мӗнӗсене, тӑванӗсен астунисене, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисен астусене ҫырса юлнӑ. Ҫав ҫырнисене мана пачӗ. Эп унтан ытрӑм, печатать тӑвам-и терӗм. Пирӗн ял ҫинчен ӗнтӗ. Нина аппа унта, Вера аппа мӗн астуса юлнӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле пурӑннӑ. Унта армансем пулнӑ, селсоветсем, унтан эвакуированный ҫынсем килнисем ҫинчен мӗн тӑхӑнса ҫӳренӗ, мӗнле ӗҫленӗ, мӗн кӑна ҫук унта хитре питӗ. Ҫавна пачӗ вӑл питӗ питӗ пысӑк тав ӑна. Пӗрле тытӑнсан ҫакӑн пек кӗнекене часрах тума пулать. Часрах пулать. Алла-алла тытӑнса ӗҫлесен, пӗри архивра, тепри аса илӳсем пухсан, музейсенче, архивсенче шырасан ӑнӑҫлӑрах пулма пултарать ӗҫӗ. Ҫапла.